El casete. La lluvia comenzó antes de que ella despertara. Era ese tipo de lluvia que suaviza todo, suave, constante, paciente. Nada se movía en la casa, salvo el lento tic-tac de un reloj abajo y el susurro tenue de la lluvia contra el techo. Eliza estaba en el pasillo, sosteniendo una caja que olía a papel viejo y jabón. Ahora era la casa de su madre, o lo que quedaba de ella. Habitaciones vacías, cortinas finas que se movían cuando el viento respiraba. Había prometido terminar de ordenar las cosas antes de fin de mes, pero hasta hoy no había estado lista. Las escaleras al ático crujieron, como siempre lo hacían. Cuando era niña, solía subir allí a escondidas, fingiendo que era un mundo secreto. A veces se dormía entre los libros y el polvo, escuchando el murmullo de la lluvia. Ahora, al abrir la pequeña puerta, la recibió el mismo olor, cedro, polvo y el rastro del tiempo. La luz caía suavemente por la ventana. Había cajas por todas partes, sus siluetas como sombras silenciosas en la penumbra. Se sentó en el suelo y abrió la más cercana. Pañuelos, postales, un peine de madera, una carta atada con hilo azul. Cada objeto era un pequeño recuerdo, tierno, pero no doloroso. En el fondo de la segunda caja, envuelto en un pañuelo, había un casete. Se había amarilleado con el tiempo. Una sola palabra en la etiqueta, en tinta azul desvanecida, decía, Eliza. Su nombre. Pasó el pulgar sobre las letras. La letra le resultaba familiar, no era la de su madre, pero tampoco del todo la suya. Sonrió. Tal vez sea mío, susurró. Cerca había una vieja grabadora, rayada pero limpia, con un leve olor a plástico tibio y polvo. Presionó play. Un siseo, y luego, una voz. Hola. Hoy está lloviendo. Sentada junto a la ventana, las gotas suenan como pequeños pasos. Eliza sonrió. Esa voz, ligera, brillante, joven, era la suya. Sin duda, la suya. Cuando sea mayor, dijo la voz, tendré una hija. Le diré que la amo más que a nada. Eliza rió suavemente. ¿De verdad dije eso? Murmuró. Si alguna vez se siente sola, continuó la voz, espero que encuentre esta cinta. Así sabrá que es amada. Siempre. Los ojos de Eliza se suavizaron. Las palabras se sentían extrañas y cálidas, como si escuchara un sueño que una vez tuvo. La lluvia golpeaba el techo sobre su cabeza. La voz siguió, amará la lluvia, los libros y el mar. Quizás suene igual que yo. Luego, estática. Y débilmente, bajo el ruido, otra voz. Mary, la cena está lista. Una risa. Voy, mamá. Clic. Silencio. Eliza levantó la cabeza. El sonido de la lluvia volvió a llenar la habitación, constante, vivo, real. Presionó play otra vez. Escuchó. La misma risa. El mismo brillo. Hola. Hoy está lloviendo. Sus labios se movieron apenas. ¿Mamá? Las bobinas giraron de nuevo y se detuvieron. Yo también te quiero, dijo. Afuera, la lluvia se hizo más ligera, cada gota más suave que la anterior. Un fino rayo de sol entró por la ventana, tocando la caja, la cinta, sus manos. Volvió a envolver el casete en el pañuelo, lo ató con cuidado y lo sostuvo contra su pecho, como si aún guardara calor. Luego lo colocó de nuevo en la caja, cerró la tapa y susurró, gracias por esperar. La lluvia se detuvo. La casa volvió a estar en silencio, pero ya no se sentía vacía. Gracias por ver. No olvides dejar tu me gusta, compartir tus pensamientos en los comentarios y suscribirte al canal. Suscríbete a nuestro canal de Telegram para no perderte nuevas historias. El enlace está en la descripción.